Liuhusi programa Kampaña Moris Saudavel, Asosiasaun Médiku Timor-Leste halo konsulta espesializada ba komunidade sira iha suku Kurusa, Postu Administrativu Quelicai Antiga, Munisípiu Baucau. Programa Kampaña Moris Saudavel ne'e, médiku sira mak lori asisténsia saúde ba komunidade sira ne'ebé hela iha área remotas no dook husi fasilidade saúde sira. Nune'e sábadu ne'e, Asosiasaun Médiku Timor-Leste halo kampaña Moris Saudavel ho atividade konsulta komunidade sira iha suku Kurusa, Postu Administrativu Quelicai Antigu, Munisípiu Baucau. Prezidente Asosiasaun Médiku Timor-Leste, Herculano dos Santos, iha nia diskursu hateten, objetivu husi programa Kampaña Moris Saudavel ne'e atu lori asisténsia saúde besik ba komunidade sira, liuliu komunidade sira ne'ebé hela iha área remotas, ne'ebé difisil atu asesa ba fasilidade saúde sira. Prezidente Asosiasaun Médiku Timor-Leste mós hateten, komunidade sira ne'ebé hela iha remotas vulneravel liu ba informasaun saúde nian. Programa foun ho objetivu atu hakbesik liután asisténsia saúde ba komunidade sira, maibé nia alvu maka komunidade sira ne'ebé hela iha áreas rurál. Ho hanoin katak komunidade sira ne'ebé hela iha áreas rurais, áreas remotas, mak vulneravel liu ba moras infesioza, moras não contagiosas, ba malnutrisaun, ba mós falta informasaun saúde. Kompara ho komunidade sira ne'ebé hela iha área urbana, sira fasil tebes atu asesu ba saúde, enkuantu sira ne'ebé hela iha áreas remotas sei iha limitasaun atu hetan informasaun saúde, no mós limitasaun atu hetan asisténsia liuhusi konsulta médika espesializada. Ho hanoin ida-ne'e maka Associação dos Médicos Timor-Leste, dentro de nia misaun maka oinsá atu promove bem-estar ba ita-nia povu, atu promove mós moris saudavel ba ita-nia povu. Nune'e mós Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Vendrana Lemos, husu Asosiasaun Médiku Timor-Leste atu kontinua lori asisténsia saúde ba komunidade sira ne'ebé hela iha remotas. Kompostu husi labarik ki'ikoan sira, bebé-oan sira ne'ebé mós mai simu vasina, labarik ki'ikoan sira ne'ebé mai konsulta, haree sira-nia nehan, ferik-katuas sira, joven sira ne'ebé di'ak tebetebes, i ami agradese tebetebes ba Asosiasaun Médiku Timor-Leste, husu nafatin atu programa ida-ne'e bele la'o nafatin, kontinua nafatin ba postu sira no suku sira ne'ebé iha remotas. Tanba dala barak iha komunidade sira ke labele asesu ba fasilidade saúde ninian. Entretantu, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Asuntu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, hateten, programa Kampaña Saudavel ne'e ho nia objetivu ida mak oinsá komunidade sira bele hanoin saudavel, nune'e governu liuhusi Asosiasaun Médiku Timor-Leste kontinua identifika problema saúde ne'ebé komunidade sira enfrenta iha baze. Ne'e hanesan mós governasaun ida para atu haree situasaun konkreta iha kraik, ho koordenasaun prezidente autoridade, ho mós administradór postu, ho xefe suku sira. Ya, ne'e programa ne'ebé maka husi MICAIS ho AMTL halo. Sei kontinua, ita mós identifika problema ne'ebé ke iha para atu bele fó ba ministériu relevante. La'ós ministériu ida-ne'e mak rezolve kedas. Iha saúde, iha edukasaun, iha estrada, iha bee moos, iha eletrisidade, iha ba saida maka akontese iha kraik. I, ao mesmo tempo, mós Ministériu Dezenvolvimentu Rurál, tanba atu rurál ne'e areál para atu haree iha kraik. Setór oioin ne'ebé ke la'o iha kraik. Totál komunidade suku Gursá ne'ebé asesa konsulta espesializada husi Asosiasaun Médiku Timor-Leste hamutuk